Assalamu alaikum. Fottí uggwá Ruáingga bái ekká gorí mor fúañti táko. E hóbor gán saiyóre añáttu kúbi ocánti laiggé, ziyán aññí ekká onoráre share gorí, tarfore añáttu ekká halka lagibo. E lidar Phwe Me Naing ye elan goijjé dé, añáttu Arkanoré kobza goijjé giyói, añáttu Arkan loiyé giyói. Kúb kúci goríyoré elan goijjé yá. Hotá buzí faijjó niya? Kintu tuáñttu zodi aññí ehón fusár loi Arkan yían ki ítar né, tuñí hoibá dé noó. Zodi añáttu fusár loi dóile aññí hoiyúm dé Arkan yían ítar noó. Kintu tele féille. Eén hoiyóre bála cenelottu hóbor tuille diya, yían fake news noó. Hotá buzí faijjó niya? Tóile ehón añárar íkka aiyí. Añára aijja decóttu neillí dé prai 10 bosór soler. Kessú 10 bosór, kessú 9 bosór. Tóile endilla óile íte untú elan gorédde añára dec nofélaiyí, añáráttu Arkan loiyé giyói. Añára kiyólla tole zargói dé hoói faróne? Kessú ek hotá hoói. Ek nombor, aññí nize dhoóñr, añár uore kiyé nái. Keénde? Aññí nize dhoóñr, añár uore kiyé nái. Yían zetodin añára félai di nofarí, honódin dec nofaiyúm. Uggwá báiye bála gorí ham gorér né ki? Íte ki ham gorédde? Ítaré loi cómbob noó. Hoódde íbaye nozar kintu. Hoódde íbaye ham yían goittó nozar. Gorédde ítare técerar. Hotá buzí faijjó niya? Endilla gorát táikki dé óile Arkanot añára zai nofaijjúm. Ehón tuáñttu sual aibó dé, tuñí ki goródde toi? Bidiyó banaiyóre añáráre zanai dódde eri. Incáalla, ham muúmikká giyói dé, guzori giyói dé zobanar mazé yó goijjí koumolla. Ehóno gorír. Muúmikká goríyum, incáalla. Tuáñttu zodiyóre zaráttu dilor mazé eilla sual aibó, eskrinor mazé añár lombor diyum. Dairek kontek goríba. Añára aiccí niya, tuñí ki goródde? Kintu good lidar ówa foribó, uggwá sóiyi lidar ówa foribó. Zibáye niki ham gorédde yían aññí nize yó dekíyum, koume yó dekíbo. Tohón fissá notákiyum, nizor decólla foran dibolla hámaká zaiyum incáalla. Tohón tuáñr sual óiyan, añára yó lidar gom noó dé tolla zai nofaidde, sóiyi lidar tuwai nofaidde. Añár sual óiyan, dec yían bái zaitó né, añára ki sóiyi lidar nofaiyúm dé né? Añárár kualor mazé ki Allaye sóiyi lidar noraké dé né? Allar hañsé bicí bicí dua goró Ruáingga zati. Añára dec sára noó, añáráttu dec accíl. Dec yían añára faiyúm ekdin. Kiyamotor ekdin age óile dec yían loiyúm, acá yían hárai noféillum. Hotá buzí faijjó né? Kintu Allar hañsé dua goró dé, añárar uggwá Alla sóiyi lidar añárar koumor bútore toiyar gorí do. Zibáye cárto sára siríf Arkanolla buli hoiyóre fura Ruáingga zatiré ek goríyoré ham gorí faribó. Allar hañsé yían aññí cób cómoi dua gorí. Kintu e hotágan zindigit noforáiyo, Arkan hoódde dec yían zuddó gorá sára, mara sára, rokto diya sára dec yían zindigit lóti nofaibó, honódin nofaibó. Endilla honómikká faiyé diyó nái. Tuñí ehón hoibá dé tuñí politiks goródde ítararé bekar hoitó sódde né? Noó. Politiks goríyé laibó, zuddó goríyé laibó. Zuddór fóus ó laibó, politiks ó laibó, elómdar manúic ó laibó, beelómdar manúic ó laibó. Zar zagat tai thík asé, honikiyá niroc noó. Ehón politiks goríyaré keéngorí hóraf hoibá? Politiks goríyaré yó bála gorédde ítara bála goré, zará nizolla goré tará Allaré juab dibó. Ítararé ar kessú hoitó nosai. Hotá buzí faijjó né? Fottí uggwá Ruáinggaye dua goríba dé, ó Alla, añárar kualottú Arkan duré nonizaic goi. Dilot mazé fottí ekzone acá rakíba dé, ekdin né ekdin kiyamotor agor din óile Arkan yíanor mazé añárar addada baddada guzoriyoré ki óigiyoi, cóhid óigiyoi. Añárar nati futi zará asé, tará hámaká dec yíanot zai bocobac gorí faribó, incáalla. Eddúr acá loiyóre tákiba, beca beci Arkanolla dua goríba. Zará Arkanolla sóiyi ham gorér, tarálla dilottú dua goríba fottek nomásor mazé. Añár hotá óilde eddúr. Aijjar hóbor gán zasé beci zoruri. Fottí zone zasé ekbar ekbar Alhamdulillah de Allahu Akbar foró. Aijjar tarík óilde 17 tarík, 4 mac, 2026. Aijjar din óilde cúkkurbar. Kiyólla buli hoilé, zibá US or president Donald Trump asé, íte zasé finally zasé agree óigiyoi, razi óigiyoi, Iran loi zasé peace agreement goríbolla buli. Kiyólla buli hoilé, híte hon duniyattú hári nofarér. Duniyattú hári nofarí, besara mojbur ói tái nofarí, Pakistanot zaiyóre zasé peace agreement ibá goríbolla buli. Irane diyé dé fottí ekkán point, corot óinninore maniyóre híte war ibáre ceasefire kibáfe goríbo yían saádde. Híte hoódde aró aññí zasé Strait of Hormuz yían nosai. Strait of Hormuz ennán hít Iranor átot tákile tákok, yátoba zará átot tákok tákok, añára zasé war nosai en gorí hítar gin híte zasé ceasefire goríbolla buli razi óigiyoi. Arek dhákottú zaiyóre zibá Iranor spokesperson asé, military IRGC-r zibá commander asé ibá eriya, ibáye zasé arek dhákottú hoódde, añára zasé musolmanor fuain, bafor fuain, añára zasé Iranor loiyóre US-or loi zibá peace agreement, ceasefire óibolla buli sar, yíanor mazé añára razi nái. Ceasefire ók no ók, ceasefire no óile añárálla beci aró bála ódde. Amerika hoódde yían ekkán endilla misá de, endilla misá de, misá loiyóre toiyar goijjé de, ei Israel edde US. Edin yían zasé misá itará banai banai. Toi zibá Iranor spokesperson asé, ibá nize baze hoódde añára ceasefire no sai. Añára muúntu aró zaiyóre 2 bosór lorai gora foillé 2 bosór gorim, añárattú 2 bosór no, muúntu zai aró 10 bosór lorai goillé añárar missile rocket in no furaibo. Aijja binná zasé, cúkkurbar din binná zasé, Lebanon asé de, Lebanonottu zasé beci sokto doro hamala goijjé Israelor mazé. Beci hótara gorí maijjé. Ibá dar zor fula foijjé fán gorí félaiye. Ar zasé Israelor report motafek zana zadde, Israelor mazé bóle edúggu mara no fore, uggúa manúic edde hotín, uggúa manúic seriously mani injury óiye, basibó en hoitó sar. Hítarar hotá tuáñra hoi faro beggúne, Israele sóiyi report no dede híyan. Ar ek dhákottú zaiyóre zibá Israelor Prime Minister Netanyahu asé, íte hoódde aññí zasé 10 dinolla ceasefire óibolla buli ready ói giyói, Lebanon loiyóre, Iran loi no, Lebanon loiyóre. Lebanon loi bóle, Israel loi bóle ceasefire 10 dinolla bóle, 10 dinolla ceasefire óibolla, temporary ceasefire area. 10 dinolla ceasefire óibolla buli híte razi óiye, kintu Hizbullartu, Hizbullaye ziín demand goijjé, demand ene fura goríbo hoór, kintu íte 10 dinolla ceasefire zibá bondo goríbolla time diyé 10 din, iín loiyóre Hizbullaye zasé ki no, agree no, ceasefire goittó no sai, híndin óilde musolmanor fuain bafor bacca ókkol. Hétolla Iranor zibá president asé, Masoud Pezeshkian zibá asé, híbaye hoódde, US ore hoódde, US bóle Iranoré dhakedde terrorist. Kintu hítara no zane de tará sóiyi terrorist de yían, tará sóiyi uggúa terrorist de yían, tarár kintu tará no zane, kintu hítara añáráre terrorist dhake. Aró zasé híbaye hoódde, tará zasé Israel edde Amerika, zaré saá tará mari fare. Tará zasé honó tarálla international law hoóde yían nái. Tará zasé zaré saá taré mari fare, ziyán saá ziyán goittó mone hoó híyan híyan gorí fare. Ar tará zasé hókkor babote, humanity-r babote hotá bicí hoó, kintu hítarattú humanity hoóde yían nái, insaniyot hoóde híyan nái. Híyanor mesal óilde hítarattú corom nái. Héen goitó sadde zibá Iranor president Masoud Pezeshkian zibá asé íbaye hoódde. Ar bóle Italyr zibá prime minister asé, maiyafua Meloni, íbaye zasé Israel loiyóre, Italy loiyóre ziyán átiyaror sombonde agreement asé, agreement yían cancel gorí dibo. Hone, zibá Italyr prime minister Meloni asé, íbaye zasé Israel loiyóre zibá átiyaror babote, mane mal samanar babote agreement zibá accíl agor agreement íba zasé ehón deal híba zasé cancel gorí dibo. Ehón zasé Israelottu matá saf clear hóraf ói giyé. Kiyólla buli hoilé ítarar matár mazé ehón notun notun oin dóra diye fani. Aijjar update óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.